Depuis 2015, il existe à Libreville au Gabon une école culturelle appelée Sikolo Ekang, une initiative des fondateurs de l'ONG Génération Ekang. C'est le premier temple de savoir de ce genre. Mon nom est Venant Liebomam. Aujourd'hui, je vous invite à rencontrer Axel Enga, un des membres fondateurs de l'association. Bobedzang ése dzam ése ma ve mia mbôlô. A bo naa éyong mbu wa sumana moan ékang a yiène ku minfua abe bo bekang bevokh éde ma Enga Axel Enga ma ku mia minfua. Minfua mité mia ke name ve ye nde bôr dzenan, nde môr nde bôr menan. Éde ma kobe mia ému akumu mia ve akumu mia bôm mbemba afuèñ. Mbemba afuèñ té é nto den mimbu mitan ave bi sum de na bia bo l'école ékang sikolo fang sikolo moan ékang sikolo bia boan ékang sikolo wè a nga sum na mia moan nyong é môr a ne ôsu nge ki fa mia ésua dang dang fe ésua nyambe twiè bia abè na a kobe bie aval a so mvum a so aval a mbe bo na wa ô ne moan ô ke dzam té ve ô ke do ôsu éde sikolo té nye bie befang mban bekang bia yem la transmission de père en fils éde sikolo mfe a mbe ve abe ngoan mina ye ye nye na ngoan mina be ke kwe nye akisina nye nga yale nye na mina nga a tobe ning ane ba yam ane ba bele num ane ba bele ban ane ba bele nde éde ngura sikolo e wo fani dzam ézing ma kumu mia lere na bien na ma lere mia na ayong fang ékang génération ékang a tebe ntun na a kobe mame ye bia so mvus mame ye bia so okua mame ye bia so mvum mia yem na moan ékang a so ni betsira be nga lere bia betsira éde éyong ma lere mie na mia wokh na génération ékang génération ékang génération ékang ndzene génération ékang mia wokh na ayong fang ayong fang ayong fang ékang ndzene ayong fang ékang ayong fang ékang ane nyi ba lere na ékouan ékouan bong be ye en Afrique akala me se dzô na Gabon me se dzô na Guinée me se dzô na bia besise bi nga tuban ne bia kumu kobe dzam dè bia kumu tebe mumbo bia kumu lere soso 1 soso mbo ene bi nga lere na ayong fang ékang génération ékang bi nga tele de ça fait à peu près 5 ans mbu mi lè mbu mi tan ave bi bi wi ékouane té abi borne da wula silna nzena génération ékang nzena ayong fang éde yon bi nga te ékouane té ane bi nga tebe bi nga mana tele betebe su be ye ékouane té ékouane té datie abuimam a datie abuimam abuimam nga ka da dzang yon abuimam nga ka da dzang ne il faut que na bi bela mana nyong mam te mese bi bela mana zu kouan mvum mbo te nyi bia le na ékouane ndziang ékouane ékang mana fang 6 anete mana fang 6 a yene yemna ane môr ye veang ayong fang ékang éde bi nga te de aval me va dzô mia bon di na é nto den mimbu mitan. Bi nga tare té ékôane ya boyok. Ékôane boyok té é môr a dze de énye ane a se ko Freddy. Ane bi nga yen na bia les fondateurs. Les fondateurs bete be bene venant de Boumam. Be bene Axel Inga et be bene Marceau Ndarmozui. Ane bi nga bera tobe era ke ékôane da yene fa be vean boyok. Bi yene ne bi ne bi ne ki bia ve de mvuma sise akala mana ekang mvuma se mana ekang ne ékôane te da yene tobe. Ane bi nga bera te mvum bia ki bia so o wele ntem e o wele ntem bi bele be cellule bele ni yo yem ni e bitam ye ni e minzik. Et de Emoria dje cellule oyem si a zona province ngura enyinya na ntem Carly enya na province ngura ani bi nga bra korve bi na ke ezamdi ba fang ba da bi ya bi bi law la wete bi se ci bi lig ba se ci bi se ci ba ligne et de bi nga ta Port Gentil yo muila ba nga ta créer au même moment. Ayant bitoba Port Gentil ane bia tel morowen moradje nya na Landry Biya ane bia ta muila ane bia kenya Christian Bivel ya mi Korea Port Gentil yo muila ane bia braina yon ba lango province be be welentem be mbre province be yo Gabon ba lang Makokou te Makokou abele fa en partie be fam ane bia bia bien l'air Makokou a bien créé une cellule à Makokou. Et mon Dieu Makokou ane Zakari Evuna et a Dieu cellule à Makokou et a représenté toute la province de l'Ogooué Ivindo. Et yon bi kori avait y en a un à part Libreville be fang bena Oyem be fang bena Makokou be fang bena province fa Brabovena be fang bena représenté il y en a le moyen Ogooué ane bien té ekwan be fang balena ayon fa ekam bien té devant au moyen Ogooué et il y a base ne be base ne be éventuellement Lambaréné. Et mon Dieu c'est lui à Lambaréné il y en a Armel ndo ndo Armel et a Dieu et quoi ne be fang be à Lambaréné. Et yon bi bria korve bien na ça va Gabon be fang be ça va Gabon il faut que na vous se fang be na et quoi ne t'a yena to ve ane bien le afala toute la zone d'Europe abelo ngura cellule et il y en a Paris et à Paris vers ngenge kedze murasi sa yem bale la princesse 12 et il y a Dje et quoi ya zone Europe à Paris. Donc et moi ça na afala Belgique yem les alentours on a mis en contact avec princesse 12 a bon ajouté dans les groupes parce que à ce groupe bon. Et de d'abord avant de dire qu'à Paris il y a Beauvau dans la sous-région on avait eu une cellule au Cameroun. Et au Cameroun oui bibelen genge femme et lo et lojo et lojo il y en a bien représentant oh oui pour ne pas dire non il y a Dje Cameroun ngura on va ayon fa ka ana fi abra en Guinée ana ezamdi faut que na zamante te ban Guinée be fang ben di dia bi wen ma si na be fang be no wen ana fa bia ki jiran na bi bala une cellule en Guinée wan Marco y en a bien représentant oui. Et de à part Guinée équatoriale bi bala Tunisie il y a en voie de création akala bengen bak bayenan na bena wamna ñey mena ma culture mena un peu mintan nya dans ci ba voilà. Donc mon A tele bia cellule wèñ, me se ki tar ke wula kala pour par mesure de discrétion. Voilà. Donc bi mana créer ba cellule en tout dans le monde entier. Ben si azona bi nga zwa 15 cellules ne bia ki tele ki tele bia ki tele. Parce que au niveau du Gabon même, Koulamoutou, on a zwa belle cellule, Gamba, on a zwa belle cellule, Franceville, on a belle cellule. Donc et moura et bor et borfa et yon fa be man créer mamate bi fa mi abra bo o ko bi koro et de nzayo ayon fa bobodze parce que mi o va yon fa yon fa yon fa bonze me tar le sumo ko yon me va sumo ko va na ayon fa a bon abra man so e mama betira ba ngaler ler bien vous kala man fa izanga yemana man fa no wu palu izanga yemana man fa no wu ntang mais maman te mon tondiang mon to fréquent man fa que yene mon boza izanga yemana bo fa be be na yira ton politique man fa no winyimbo e ton politique bindi chire yem bindi chire yem ve maman te e maman. Association def anajate sikolo ekang na sikolo ekante a formé bon et bimbele ndiang bimbele borotombe bete akala abibon be betire yemo ko fang benga ko ya de eyong eyong di abibon betire yemo fang enga o ayong di bon ndi yemo tile fang enga tile yang et de borotombe bon to bien et di de awi di de awi. Exemple comme anana au Gabon et ailleurs, man fang si sa tom diang ombo man fang abondiang elat abondiang obangam man fang ayene da aben bra yene mumbo anadzom ya di mitere ninga wo bientôt ban ka fa kan nya bor mama nga bo bon bon benya bor benga ziba bon mama sebete akal nziang bia kanga fe biki biki betar benga zona ke ya ke otadi ya kela binga boada et de akuma zona bia ve minkomi bon mi adze izama zama kiba betar ve zama eyo akiba na inya ve bia mfua na bi ke adotosu bi brave obiangema baza inya na eje etofili ye na ma Guinée équatoriale bia brave examen zama kiba akala abodi de abwi akala de abodi de abwi akala ayon fang bia brave Paul Biya zama zama kiba akal na atebe eyong sibatona bia kumboza au Cameroun atebe do so aler na no maneka a Paul Biya bia vo zama zama akiba bia ve mbabo solo mfa yo Gabon zama zama kiba akala taramba on est couru même à minuit ay tebe ana ana zama ye izedam zama ye ayong dam. Et de le maire Ambam, le maire d'Ambam, et Zamazama Kiba, il balène en babo, il y avait Zamazama Kiba, akale même sabo, akale ayon fang et quand il y a au Cameroun, et bien d'abord, en le premier représentant. Et de Constantine Obiang suna yingwan. Ezam akiba. Il y a un député en Guinée équatoriale. Bienvenue Zamzama Kiba, il y a Bravo Mama Abo. Akala ayon fan il y a en Guinée, il y a Gabon. Bienvenue Paulin Obam. Tira. Zamzama Kiba. Bienvenue Esson Manga. Bisa qui vient. Ata. Zamzama Kiba, il y a Mam Soua Bobier. Il y a Akala Watebo. Na zana yong ya zang wa tebo no wa zuru wa chiede akiba ta Simon Pierre Van monsieur Chova kiba kala ongono wa bo wa sumsum avala venant de bomama vulezo na bien sumsum abuya nguna ya ngunosu et de Kaman, il y avait les cofondateurs Akiba. Venant de Bomam, Mourassa Yem, Axel Inga, Mama Komien, il y a Marceau, et Bourse, Bakura Bonsi, Na Zamate Ekosu. Emu, Bimbala, Bitilia, Bibang, Bini. On a déjà 4 livres. Bébé, bébé, à l'heure, au Zarava. Au Kiri, Bikimi à l'heure, Ben Bovo, Abona, Bifami à l'heure, à Nabana Minavognon. C'est cher. Il faut encourager la culture. À quelle heure on achète plus des ouvrages inutiles, vous venez de concerner à Yondé. Et de mais souvent il y a comment il y a zona il y a comme il y a maman enfant il y a que sur la page Facebook balena génération Ekam il y a une page Facebook balena na enfant et beau ane fang ba so akala bimbala a bitiliana nkama maman tia la na mina kekele o sider mi ke bokulu bien mi bale ba imprimante ba bureau banan mi kulu na mi lang bien bité akala bien passé bonne nuit blanche bien koyo bien tili bi bale bo groupe WhatsApp bon to bien 25 dans tout le monde entier 25 groupes et il faut que na pour que na mora bo intégrer bo groupe te à contacter bien soit en inbox ou aller bien dans les numéros, mais s'afficher. Bibala Web TV, Bibala pour vidéo sur YouTube. Na mora même après 1000 ans, mora no kelang, ana ke yene vidéo te. Alera na mama sobie, maki maki, moje moje. Site internet ouais, na ngo mora ko lang mama sidetili. Ma mora ko mo yene mama zing. Ananzia ana www.generationekam.com www.generationekam.com et ana ono mana kelang e mama sidetili. Abima c'est bon. Le siège social à Sibang 3. Sibang 3, et il y en a un côté d'évasion, ou bien il y a tel la 4, il y a un lasga, Sibang 3 elle est. Et on il est bien. Bien fait qu'il y a un poteau, et ça, on a ça, la salle, Père Noël Mboua, à qui le poteau, après la station, à Nossou. Et moi, c'est bien Sylvain à la salle, Noël Mboua. Qui? Et moi, comment ça? Au terme bien contacté avant, bien bien aux unions. Nous à partir de la station dans Québec Poteau. À Cuba, il y a bien aussi ça. À Cuba, il y a aussi va le billet. Na, il y a tout là-bas. Ma semaine Alfred, à Cuba, à Tira. Nous marions. Ayondame begane ane ane mangala madungu makuru mikuwa yo ayondame obano wasu wamalan.